Etu moi khan la dunia ase, etu moi khan la lucky ase, moi la friend. Aru na, aru etu na moi aji na school jabole ase. Aji, hello friend. Na, aji na, aji kali bishi gorom ase na. Aru moi school te time te bi dukh pai. Na, aji na, sa moi kiba kobo. Na, etu na, sa, na, etu bishi gorom lage na, etu. Hello friends, Abhay pra koa nisna, first of all, very good morning. Aru bishi deri piche te kotha kuribo chance pai ase. Ami khan saise starting te Abhay pra apni khan ke koa ase, school jabole bishi dukh pa ase, bishi gorom ase. Etu khali Abhay ekla nohoi. Ami khan sob la bacha khan gorom start bi hwa nai hoile dukh pa ase. Aru etu ase, etia moi jote khara kuri ase airport road te. Etu colony te ghas bishi ase. Ami sabo pari ase. Aru etu ghas dangor wala bi ase. Apni khan believe nokuribo. Highway pongcha piche te gorom eman bishi. Hoile bi yate ahi kene boise koile hawa tu eman bhal. Etu moikhan nijor bacha khan la future etu khan bhabna kurise koile age jai kene 10, 20 years piche te ghas kati kati jai ase to tahan kiman dukh pabo, tahan la bacha khan kiman dukh pabo. Etu dukh pabo nadibo nimite ami khan sob plan kuribo lage. Hoi, ghas ketiaba katibo laga ulai jai, katise, hoile bi aru ekta halibole la program bi kuribo lage. Koa nisna ami khan kiman ghas halibo, ami khan la bacha khan la future imane bhal hobo. Kile koile tahan enika second time enia kobole naparibo ki school jai ase, bishi dukh pa ase gorom pra, ghas nakatibi. To ami khan sob manu try kuribo bishi pra bishi ghas lagabole aru ghas ke save kuribole. Hoi, napara time te katise koile bi etu la bodle aru ekta lagabole program bhabna kuri thakibo lage. Thank you so much. Thank you so much. Pare ase. Aru Dimapur te etu video fighter bi uri ase. Paise koile etu ke like kuri dibi aru bishi manu sai ase hoile bi subscribe nokuri kena ase. Morom pra subscribe bi kuri dibi. Coming days te aru bhal videos loi kena ahibole try kuribo ami khan. Till then, bye bye.